Halo teman-teman, welcome to my channel Jamie TV. Oke teman-teman, kembali lagi di channel Jamie TV. Jadi hari ini kita bakalan nge-review lagi salah satu produk obat untuk menurunkan gejala demam, pilek, dan batuk. Ini batuk tidak berdahak atau batuk kering teman-teman. Sebelum kita review, alangkah sebaiknya teman-teman membantu subscribe di bawah, di like, komen, dan share. Oke, langsung saja kita review Brocon ya, seperti inilah kemasannya. Kita bisa lihat ya, berwarna ungu, dia kaplet ya teman-teman. Jadi dia kayak pil, dia bukan bulat tapi panjang gitu ya, kayak peluru ya. Tuh ya. Oke, ini ada brosurnya Brocon. Jadi Brocon ini indikasinya untuk meringankan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk. Jadi Brocon ini atau Broson ini untuk batuk tidak berdahak atau batuk kering teman-teman. Jadi kalau dia batuk berdahak ini nggak bisa ya, karena ini hanya untuk batuk tidak berdahak ya, tidak berdahak. Jadi dia untuk demam, untuk meringankan demam, terus untuk flu, hidung tersumbat, ini bisa ya teman-teman. Nah, untuk dosisnya atau cara pemakaiannya, dosis anak-anak 6-12 tahun. Jadi dia bisa untuk anak 6-12 tahun, setengah kaplet 3 kali sehari teman-teman. Jadi 3 kali sehari, setengah 3 kali sehari. Jadi dipotong ya teman-teman, setengah ya, 3 kali sehari untuk umur 6-12 tahun. Nah, untuk dewasa 1 kaplet 3 kali sehari. Dewasa 1 kaplet 3 kali sehari. Oke. 3 kali sehari 1 kaplet ya. 1 kaplet ini ya teman-teman. Oke. Atau menurut petunjuk dokter, usahakan selalu konsultasikan ke dokter dulu ya teman-teman, atau ke apoteker ya. Oke, ini dapat menyebabkan kantuk teman-teman. Hindari dulu pakai kendaraan ya teman-teman, bahaya juga ya. Kalau bisa istirahat yang full teman-teman, agar sembuhnya lebih cepat. Banyak-banyak minum air juga teman-teman. Oke. Untuk cara penyimpanan, simpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius dalam wadah tertutup, rapat, dan hindarkan dari cahaya matahari teman-teman. Oke, kalau mau beli selalu konsultasikan ke dokter teman-teman ya. Maksudnya kalau mau beli selalu cek kadaluarsa atau expire-nya teman-teman. Di sini ya teman-teman. Teman-teman bisa beli di apotek terdekat ya teman-teman. Oke. Mungkin itu aja teman-teman review dari Brocon ini. Jangan lupa dibantu subscribe, like, komen, dan share. Nantikan video saya review yang lainnya. Oke, bye bye.